Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Halaman 11 tambihun. Itukah? Itulah. Tambihun artinya ini suatu perjagaan bahasa kita. Jadi tambihun ini suatu perjagaan. Jadi tambih ini artinya jaga-jaga, diperhatikan, fokus-fokus. Berarti penting nih lah. Jadi mengaji malam ini bujur-bujur diperhatikan. Mengaji itu jangan sambil lalu, apalagi sambil guring. Jar guru bari mengaji itu jangan sesambilan, genapakan 10. Itu bahasa aja gitu. Nah, ulun melihat di dalam kitab fikih, kitab fikih. Di dalam kitab fikih itu ternyata kalimat tanbih itu artinya secara bahasa, secara logat artinya al-iqos. Iqos itu artinya menggerak, membangun. Jadi at-tanbih kalimatun tadulul alal iqaziyar. Tanbih itu artinya kalimat yang menunjukkan membangun, memperhatikan. Perhatian, jaga-jaga. Mengaji jangan malamun. Mengaji jangan guring. Malam ini penting benar. Karena munya kurang memperhatikan, kena salah paham ngaleh. Nah, itu namanya tanbih. Secara bahasa namanya al-iqos. Iqos itu menggerak orang, menggerak nang malamun dah, menggerak nang sambil guring dah. Jadi malam ini pelajarannya penting banget diperhatikan. Cuma ulun lihat secara istilah tanbih itu jar unwanul bahsis sabik ijmalan. Tanbih itu artinya kesimpulan bahasan-bahasan yang telah liwat. Ijmalan itu secara global, kesimpulan. Nah, jadi penting bener tuh lah malam ini nah. Tanbih. Berapa tanbihnya? Sudah ulun hitung dahulu, jumlahnya 7 buteng. Jadi pian catat tanbih di sini ada 7. Jadi ada 7 malam ini kita berpandir 7 buteng. Ada 7 perkara malam ini tolong diperhatikan. Lah, mengajinya jangan sambil malamun. Mengajinya jangan sambil sesambilan. Bujur-bujur diperhatikan. Nah, kita lihat. Bermula dengan sebahagian yang telah tersebut di dalam ini kitab, maka diketahuilah bahwasanya wajib syar'i. Wajib syar'i itu artinya wajib secara fikih. Lah, wajib secara syar'i artinya wajib secara fikih atas tiap-tiap mukallaf. Mukallaf itu artinya baligh, berakal. Jadi punya balik berakal itu disebut mukallaf. Bahwa ia mengiktikadkan, iktikad itu meyakinkan dengan segala iktikad yang tersebut, yakni 50 akaidul iman. Jadi 50 akaidul iman itu wajib kita iktikadkan. Apa wajibnya? Wajib syar'i. Kata-kata wajib syar'i itu munya kada diyakinakan berarti berdosa. Nah, berdosa. Munya kita yakinakan dapat pahala. Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Wajib itu mun digawi dapat pahala, mun kada digawi mendapat dosa. Itu arti wajib tak. Jadi kita wajib meyakinakan nang 50 akaidul iman. Mun kada meyakinakan 50 akaidul iman itu berdosa. Nah, berdosa. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah. Amin.
Dengan segala yang tersebut itu, maka tiadalah suatu iktikad, sebuting iktikad dari yang demikian itu, nang itu 50 tah, bahwa harus beriktikad dengan dia. Jadi kadada harus, tiadanya itu tiada harus. Arti kada harus itu berarti apa? Berarti wajib. Arti wajib itu apa? Kada harus. Lain harus itu boleh mayakinakan, boleh kada mayakinakan. Tuh ngarannya harus tuh pilihan. Diyakinakan kah? Kada diyakinakan kah? Tasarah aja tuh harus. Nah, nang 50 akaidul iman itu kada ada nang harusnya sebuting-buting. Seberataan wajib i'tikad. Nah, ini diperhatikan nih. Inya rukun, termasuk rukun iman banglah. Termasuk iman. Iman itu kada boleh kurang. Lain rukun Islam. Kalau rukun Islam bisa kurang. Cuma kita berdoa mudahan rukun Islam kita sempurna. Amin ya Allah. Nang hadir di sini jangan dimatiakan kecuali sudah umrah haji. Amin. Kita berdoa sama kita. Adalah orang mati kada berhaji banyak. Ya Allah, mudahan kita umrah haji. Amin ya Allah. Kalau bersahadat ya beritaan. Ya Allah. Kemudian sembahyang bang. Kada mungkin kada sembahyang. 4 duduk aja. Maghrib ada. Kada mungkin. Kecuali binian datang bulan. Nah 2. Puasa kita Ramadan puasa kada? Puasa. Nah paling kita terkadang tercicir rukun keempat lawan kelima. Ngapa yang keempat? Zakat. Itu karena zakat itu ibadah bagi orang sugih. Ya, orang Islam ya, cuma Islamnya sugih. Paham ya kalau kita nih Islam juga, cuma kita kadang ngeluarkan zakat. Kita nih cari zakat. Paham ya? Ji zakatnya ji. Nah, tak tinggal tak cicir sudah. Dinta kita berdoa yuk, mudahan sugih. Nyaman bejakat. Nyaman bejakat. Nah itu. Yang kedua, mudahan naik haji. Amin. Nah, naik haji itu pun ibadah apa? Ibadah bagi orang nang mampu, orang nang sugih. Ya Allah. Nah, itu. Jadi rukun Islam tuh 5. Nang 5 tuh bagi 2. Sahadat, sembahyang, puasa itu ibadah mustariqah bainal agniya wal fuqara, ibadah nang bersarikat antara orang sugih lawan orang susah. Si sugih bersahadat kada? Si susah gin bersahadat. Si sugih sembahyang kada? Si susah gin sembahyang. Ini mana susah kada penyembahyang rugi banget. Ya Allah. Nah kemudian orang sugih puasa kada? Puasa. Orang susah bang? Puasa juga. Zakat itu orang sugih orang susah. Pasti orang sugih. Kalau berhaji sugih susah. Pasti sugih. Nah berarti zakat dengan haji itu ibadah khosoh lil agniya, ibadah nang khusus bagi orang sugih. Cuma kita berharap mudahan kali 5-nya kita dapat. Amin. Berarti sugih dah. Amin insyaallah. Sampai itu. Nah adapun rukun iman 6 buting. Percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada rasul, percaya kepada hari kiamat, percaya kepada kadar baik, kadar jahat datang dari Allah. Nang 6 ini rukun iman. Rukun iman udah boleh kurang. Beda dengan rukun Islam. Aku jangan yang ke 6-nya itu sebuting jangan ada percaya. Ajuran nang mana? Aku jak ada percaya lawan malaikat jir. Nah ini tetap juru lawan hantu percaya. Oh percaya benar. Buktinya kami takutan malam. Ya Allah. Ding bangun ding. Umanya bangun. Janang bina apakah gini kami? Nah pagarang takutan hantu. Janang bini besunat beesa pian. Nah ini pagi sahnya. Jadi lucu juga ada orang percaya di hantu. Cuma ada percaya lawan malaikat itu kan aneh tuh. Nah, ada orang percaya di vitamin, cuma ada percaya di berkat, aneh tuh. Nah
Aneh bener tak? Nah ditetap. Nah jadi oleh karena itu rukun iman kada boleh kurang. Nah termasuk 50 akaidul iman. Kada boleh kurang, sebuting aja kada boleh. Punya kali 50-nya tuh mulai 1 sampai 50. Ya Allah, itu wajib ditanam di hati kita, diulah kita keyakinan. Ya Allah, iktikad keyakinan kita wajib. Kada boleh kurang pada 50. Satu jaga ini. Mudahan 50 nang ini tabawa bulik. Amin ya Allah. Kada boleh kurang nang ini nek. Itu wajib dibawa tak. Apa coba pian lihat-lihat lah. Betakon ulun setiap orang masuk kubur ditanyai, didatangi oleh mungkar nangkir. Betakon pertanyaan mungkar nangkir itu masalah apa ya? Matematika? IPA IPS? Atau bahasa Inggris? Pasti yang ditakoni masalah iman. Marrabbuka wa man nabiyuka. Berarti masalah iman, masalah iman, masalah makrifah lawan Allah. Nah, berarti pentinglah makrifah nih, apakah ada penting? Pentinglah iman nih, apakah ada penting? Karena setiap orang mati masuk ke dalam kubur atau masuk ke dalam barzah. Paham kalau barzahnya ada orang kada kubur, hanyut di sungai. Kada dapat seminggu sudah dicari. Itu kada tahu tak? Itu ngarannya barzah. Jadi setiap alam kubur pasti alam barzah. Setiap alam barzah belum tentu alam kubur. Karena manusia ada nang kada kubur. Dimakan buaya. Kada kubur. Anu pesawat meledak, ya Allah habis tebak anu hancur sunyaan, kada kubur. Ngapa ngarannya? Alam barzah. Tatap alam barzah ke alam kubur ka mungkar nangkir datang, pasti betakon masalah iman. Mudahan paham insyaallah. Ini penting nih. Penting banget nang 50 akaidul iman nih nah dibawa bulik. Nang lain pasti tertinggal. Rumah tertinggal, toko tertinggal, keluarga tertinggal. Nang tabawa ini mudahan 50 akaidul iman. Amin ya Allah. Satu. Kemudian yang kedua. Berapa tadi tambihnya berapa? 7. Punya sampai 7 kita. Sampai 7. Yang kedua, telah diketahui pula bahwasanya tiap-tiap iktikad yang wajib bagi Tuhan atau lainnya wajib akli namanya bagi muktakidnya, yakni yang diiktikadkan baginya. Muktakad bagi muktakadnya, yakni dengan diiktikadkan baginya. Nah jadi wajibnya wajib akli. Nah jadi malam ini kita harus jangan samar-samar. Jadi wajib itu ada wajib akli, ada wajib syar'i. Nah dengarkan ulun. Meyakini Allah bersifat kudrat. Meyakini Allah bersifat kudrat. Wajib akli atau wajib syar'i? Sekali lagi. Nggih. Munyali dapat minum kopi dulu. Al-gahwah tuzakil akla. Kopi itu mencerdaskan akal. Ya kalau kekanakan bagus minum kopi cepat tuha. Langsung bersingot kopinya tuh bang. Nah ditata. Ulun ulang. Meyakini Allah bersifat kudrat. Kita nama meyakini hati Allah tuh kudrat. Mustahil lemah. Allah tuh pasti kudrat. Meyakini Tuhan kudrat di hati itu wajib akli, wajib syar'i. Wajib ada akli, ada syar'i. Nah, anak betampar di pelatar. Betampar pandir aja. Nih zata. Yang bujur itu meyakini Allah Ta'ala bersifat kudrat, itu meyakininya wajib syar'i, bukan akli.
Coba ulun ulang, sebuting lagi ya, sebuting ge, supaya jangan samar-samar. Nggih. Allah wajib bersifat kudrat. Allah wajib bersifat kudrat. Nah, kalimat wajib itu wajib akli, wajib syar'i. Allah wajib bersifat kudrat, Allah wajib bersifat iradat, Allah wajib bersifat ilmu. Nah, wajib di situ akli, syar'i. Akli. Sudah paham? Sekali lagi. Nggih, sekali lagi. Berapa kali sudah? Munya talo kali ampian. Bawa Swiss guru ngarannya. Nggih, ulun ulang lah, ulun ulang. Mayakini itu berarti gawian siapa? Gawian kita, gawian hati. Nya munya masuk gawian kita pikir. Hati ini nah hati ini nah mayakini Allah itu bersifat kudrat. Hati mayakini, jangan ragu-ragu, jangan. Hati ini nah yakin, hati ini yakin Allah itu bersifat kudrat, mayakini Allah bersifat kudrat. Wajib akli, wajib syar'i. Serentak supaya paham beritaan. Wajib akli, wajib syar'i. Syar'i 100. Ambilan kuitan. Bujur, wajib syar'i karena perkara meyakini Allah kudrat itu af'alul mukallaf. Karena mahkum alaih itu di usul fikih andaknya di af'alul mukallaf. Gawian kita. Ya Allah, hurimat alaikum almaitatu, diharamkan atas kamu bangkai. Ditafsir akluha, yakni memakan bangkai. Memakannya tuh gawian kita kada. Kalau bangkainya kan ada hukum. Cuma ketika kita memakan hanyar ada hukum. Paham? Tahi larut di sungai, dia ada hukum. Nya kada mukallaf. Balik kada berakal kada. Sekalinya kita tajun, imbah takajun pak kacak. Nah, ada hukum mengacak itu nah. Bebinian lalu bagi kita laki-laki kada ada hukum. Paham ya kalau kada ada hukum bagi kita. Cuma punya kita rawa. Marawa tuh gawian kada? Gawian. Assalamualaikum. Enggak. Nah, itu tuh ada hukum tak? Ada hukum. Sama tuh dia meyakini Allah Ta'ala itu kudrat, meyakini hati ini nih meyakini Allah tuh iradat, ilmu itu hukumnya hukum syar'i, wajibnya wajib syar'i. Adapun Allah wajib kudrat, Allah wajib iradat, Allah wajib ilmu, itu wajibnya wajib akli. Mudahan paham, insya Allah paham. Ini penting banget. Jangan sampai al-iltibas mahdzur. Iltibas itu dilarang. Iltibas itu dilarang. Jadi pian harus bisa bang, mana wajib akli, mana wajib syar'i, mana wajib akli, mana wajib syar'i. Jangan tak perangguh. Ulun rancak bebacaan di putri, di santriyah, di bebinian. Ingatakan bebinianai mun sudah kawin, munnya sudah belaki, berumah tangga, jangan lagi baju bersamaan lawan kuitan. Jangan lagi baju bersamaan lawan kakak, lawan desanak, ading. Kaina laki tak salah ragam. Tertawa karena kan. Ujar minto tuh aku tuh ujar. Kenapa? Anak seorang destar kerudung bersamaan. Jangan. Jadi munya sudah kawin, anak tuh na bujang, lalu kawin belaki, jangan lagi pakaian kerudung bersamaan lawan seorang. Kaina minantu kalau kau taragap mintuha, pamai kala atau pengantin taragap ipar. Yang lucunya tuh mintuhannya ranai. Nah, ya sudah lanjing ngarannya. Belo sih den. Tamai kalau bentong lah. Al-iltibas tuh mahjur. Iltibas itu dilarang. Gitu tak. Oleh karena itu kalimat pun laki-laki dengan bini-bini beda.
Ya kalau bidanya kalau bebinian tambah tak taknis. Ya kalau tambah alif dengan ya, alif dengan hamzah. Ada bebinian tuh cirinya adanya ada ziyadah. Mengapa Allah menambahkan ziyadah? Ziyadah itu tadulu alal pariyah. Ya Tuhan hendak maulah ciri. Ya Allah hendak maulah ciri. Jadi bebinian kadakawa jadi lalaki, lalaki pun kadakawa jadi bini-bini. Karena Tuhan maulah ciri. Paham ya Allah? Lalaki apa cirinya? Nih, nang di apa orang menyambat yang betung mal di sini apa? Jakon. Apa? Jakon. Hulkum. Nah, nih. Bebinian kan dadanya. Ya, harus dicari itu ya. Dadanya bebinian kada kau dikulim-kulim. Kada kau dikulim-kulim. Nang kayak apa aja bebinian atau tomboynya? Tahu tomboy? Besalawar inya, baju kaos inya, rambut handap, betupi, tatap patahuan kadeda. Kita ada coba tereng, beda. Munya kadeda tuh bahaya tak? Kita perlu kita tangkap. Bujur. Nah itu kadang di kolem-kolem bebinian pun ada ciri. Nah apa cirinya? Inya ada diisi benjulan. Kadakawa lalaki kadakawa jadi bini kadakawa jadi laki Tuhan pasti maulah ciri, maulah alamat. Wali pun ada alamat, orang alim ada alamat, orang soleh ada kadakawa mengaku kita ada alamat. Mengapa garam supaya jangan iltibas, karena teperangguh itu gitu. Ulun sanang pian munyam kasini ke pengajian membawa sandal nipon, sandal gabin tak, jangan betatai lawan nipun orang. Kayaknya tak berharap boleh bahanyar. Jangan boleh pian betatai asal berbeda warna. Ya Allah, atau sama warna pian ciri ini pun pian yang nang behari nang betulis tak betarah. Jangan diambil ya. Tulisannya tuh ditulis jangan diambil. Sekalinya hilang sebelah. Pintangan diambil hilang. Pintangan jangan ditinggali orang. Nah, ini teteh kada maunya kada biciri kada mau. Anu iltibas. Behari ada nang paku picek di andeki. Waktu memondok di pesantren. Kan di pesantren tuh rata-rata sandal nipon. Dia nang sandal nang har-harat tuh dia di pesantren. Keharatan tuh ke pengantin gitu. Jadi lalo baciri nang pakai paku picik tuh. Cuma paku piciknya tuh mulai atas, jangan mulai bawah. Ada bakal aja mulai bawah. Jejak kaina mulai atas. Cuma hati-hati munya tipis sedang diganti. Nah pagerang jejak betis kawan beri maras. Nah sudah mudahan paham lah. Jadi bida akan mana wajib akli, mana wajib syar'i. Bida akan mana mintuha, mana bini saurang. Karena teragap mintuha. Nah, itu ingatakan teta iltibas ta. Apa orang ketujuh banget punya kamber tuh pasti baju sama. Orang punya kamber lain kan baju. Ya kalau. Nah, gitu teta. Ini kan tujuh sama. Gitu teta. Sama baju tuh. Langkar aja pangula apa orang ini menyambet ngarannya apa? Kapal kan ngarannya? Hah? Kada tahu juga kapal punya anu lah. Sama itu nak kapal ngarannya gitu. Kamber kan nih ya kada beda sanakah lainnya juga. Napa gerak teberaung sama. Ada kawa itu telah. Nah itu teh. Ulun bisa bebacaan berceramah. Itu besurban aja bagaimana besurban sekalinya sama lawan penerbangan. Jadi surban ini bagamis juga, penerbangan ini bagamis. Surbannya mirip juga ulun. Untung buliknya kada sesal tak huruf amplok. Nah, berarti iltibas tuh dasar dilarang juga. Itu guru-guru bebulang supaya jangan tepa huruf. Itu bujur juga lah. Itu belum lagi. Nah, sudah. Mudahan paham insyaallah paham. Dua sudahlah. Yang ketiga. Pokoknya sampai 7 Bang malam ini. Jangan guring lah.
Yang ketiga, telah diketahui pula bahwasanya wajib bagi Allah Ta'ala tanazzuhu ta'ala anil agrat, maha suci Allah daripada agrat, ada tujuan, ada untingan, dan mustahil padanya lawanannya. Coba pian lihat halaman 10. Halaman 10. Jangan membalik kitab, jangan. Sebelah aja, sebelah halaman 10. Jangan dibalik. Adalah bulat-bulat di sebelah kanan. Permulaan bulat paling bawah, paling banal bawah. Nah, adalah. Apa bacaannya tak? Tanazzuhu ta'ala anil contreng pan contreng satu seret. Jangan dikali contreng ya, contreng satu. Ini wajib juga ditanam di hati ini, tolong diperhatikan nang ini. Kita terkadang wujud kidam baka muhalapah nang sampai mutakalimun aja nang tanazzuhu ta'ala binafsi ini kadang memperhatikan. Cerdas juga Habib Usman Betawi nih. Kita kan belajar 50 akaidul iman. Kita terkadang kita nih fokus ingin sifat 20. Kadang memperhatikan nang tanazzuhu ta'ala anil agrat harus tatanam di hati juga. Itu harus tertanam, jangan wujud kidam bakah aja, jangan. Paham ya? Jadi Habib Usman Betawi ini cerdas, pintar. Sidin menjelaskan 50 akaidul iman, ada 7 buting, tolong diperhatikan. Ternyata yang diperhatikan adalah tanazzuhu ta'ala anil agrat. Karena kita terkadang memperhatikan wujud kidam bakah mukhalafah qiyam sampai mutakalimun lawannya kena. Kadang memperhatikan tanazzuhu anil agratnya, kadang memperhatikan. Bujur juga. Ini harus tertanam di hati. Artinya apa yuk? Maha suci Allah daripada mengambil apa? Mengambil garat, mengambil tujuan, mengambil manfaat. Ulun hanyar paham, hanyar mengerti. Karena ulun diisi anak, hanyar paham. Mengapa yo Allah Ta'ala tuh nyuruh kita sembahyang? Mengapa yo Allah Ta'ala tuh agama menyuruh kita nuntut ilmu? Mengapa nyuruh puasa? Sebenarnya Allah kadang mengambil manfaat lawan sembahyang kita dengan puasa kita. Tuhan tuh kan maha sugih. Kalau sifat istighna, kalau tanazzuhu itu kan masuk ke mustagnion kalau kotaknya tuh. Tuhan sugih kada? Munya Tuhan sugih, Tuhan kan berhajat lawan perintah. Tuhan nyuruh kita sembahyang. Tuhan menyuruh kita sembahyang itu sebenarnya Tuhan sayang lawan kita. Bukan Tuhan berhajat lawan kita. Dengarkan ulun. Banyak kalau di Quran tuh fi'il amar. Banyak kalau di hadis-hadis tuh fi'il amar. Aqimus shalah wa atuz zakah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Mengapa Allah menyuruh? Sebenarnya menyuruh itu bukan Tuhan berhajat. Tuhan tuh sayang. Sayang lawan kita. Pintar. Jadi ulun nih karena bisi anak, ulun nyuruh nak, ayo sekolah nak, sekolah. Libur aja lah jar. Nya anak-anak liburnya. Itu pangkak-anakan tuh paling senang sudah mendengar liburan. Isok libur aja. Yes jar. Kita tahan kita. Sama mengaji ini punya mendengar wallahu a'lam bis umma sigar mata. Takun di pondokan tak. Atau mendengar guru tumat lagi jar. Tuh himung banget mendengar tumat lagi itu. Saya lawas. Nah, ditetekam himung banget itu tuh beratul makta anak ampihan tak. Ditetek. Nah ulun hanyar sadar. Mengapa yuk kita menyuruh anak belajar? Sebenarnya anak belajar itu macangan siapa pintarnya nah? Macangan inya juga. Cuma karena kita anak kita kalau jadi kita nih sayang kalau anak. Ya anak belajar nak ayo belajar nak, jangan bungul nak hidup. Paham ya kalau bandirolan? Dintu tuh Tuhan, mengapa Tuhan menyuruh sembahyang? Mengapa Tuhan menyuruh beriman? Mengapa Tuhan menyuruh puasa? Mengapa Tuhan menyuruh zakat bagi orang sugih? Mengapa Tuhan menyuruh berhaji bagi orang yang mampu? Sebenarnya Tuhan kan berhajat lawan puasa kita, haji kita. Man amila salihan pali nafsi wa man asaa fa alaiha in ahsantum li ampusikum. Ya kalau laha makasabat wa alaiha mak kadede pulih ke Tuhan tuh kadede. Jadi siapa kada sembahyang rugi saurang.
Sama itu bahasanya. Nah, ya nang kuitan tenang besuruhan itu sampai ada ancam-ancaman, sampai ada neraka, sampai ada siksa. Sama. Jadi Tuhan tuh sebenarnya mau ulah neraka itu kasasayangan. Tuhan tuh nama ulah neraka kasasayangan. Napa kasasayangannya yo? Supaya takutan. Jadi punya takutan tegawi sembahyang. Sebenarnya sembahyang tuh macam saurang. Kada ka urang dia. Paham mai kala? Kuitan tuh nama menyuruh anak sekolah, dia menyuruh mengaji, menyuruh sembahyang, anak sembahyang. Ikam mun kada sembahyang. Nah, parajin ancamannya rajin tak talu macam. Nang tades tuh rajin. Satu, ikam mun kada sembahyang, wipi ku matie. Parah. Atau HP ku ambil. Nya kakan-kakan wah ini kada apa sudah itu mainannya itu tak. Baby sisternya tak. HP tak. Nah, bayi aja harap sudah. Tangannya itu. Kada kawang itu tak. Jadi ancaman sembahyang inya. Kedua, ayo sembahyang. Ikam mun kada sembahyang, hari ini sekolah kada besangu. Sembahyangnya duit nih sama lawan HP. Harap ancamannya. Dua sudah. Yang ketiga, ayo sembahyang. Ikam mun kada sembahyang, hari ini kada boleh berjalanan, kada boleh bermainan, kada boleh keluar rumah. Sembahyang inya. Itu terlalu macam tak. Kalau abahnya lain lagi ancaman. Gitu. Ayo tukarakan, mencari tukarakan kada kubari. Nah, itu lain lagi. Itu 17 tahun ke atas jangan tahu. Itu ancaman juga itu. Mengapa Tuhan jadi maulah neraka? Mengapa Tuhan ada mengancam siksa? Tuhan kelimpatan sayang supaya kita sembahyang. Karena sembahyang itu untuk saurang, bukan untuk Tuhan. Nah, itu supaya paham gitu lah. Nah, itu darbul walid lil walad kal matar lin nabat. Itu di dalam kitab terdapat. Sudah, nomor berapa sudah? 3. Berarti yang keempat. Yang keempat telah diketahui pula bahwasanya wajib bagi si baharu. Si baharu itu garisi andaki makhluk. Makhluk itu pasti baharu. Pasti baharu. Dengarkan ulang. Setiap zat itu ada dua. Ada zat itu hadisah, ada zat itu qadimah. Zat hadisah disebut namanya jirim. Zat qadimah disebut namanya zatnya Allah. Kalau jirim zatnya kita ini jirim merenya zatnya kita. Berarti sama ini setiap jirim pasti zat. Cuma setiap zat belum tentu jirim. Kalau ku zat Allah, karena zat Allah itu kada jirim, karena zat Allah itu kadim. Mudahan paham. Sama dengan sifat. Sifat itu panahakan dua. Ada sifat itu kadimah, ada sifat itu hadisah. Hadisah itu kan baharu ya Allah. Nah, sifat hadisah itu disebut arat. Jadi awak kita jirim, sifat kita arat. Berarti pahamannya sama ini. Setiap arat pasti sifat. Cuma setiap sifat belum tentu arat. Kalau ku sifat Allah, karena sifat Allah itu kadim, bukan baharu. Mudahan paham insyaallah. Kalau kita baharu buntung baharu. Oleh karena itu mudah-mudahan mun ada orang kada sanang lawan kita, mudahan jangan sakit hati. Mengapa gerang? Bila bisalah orang kada sanang tuh jadi sanang. Ngaranjigin baharu. Baharu tuh berubah. Al-alam mutagayyir wa kullu mutagayyir hadisun. Natijahnya al-alam hadisun. Alam berubah-ubah. Setiap berubah-ubah baharu. Berarti alam ini baharu. Pertanyaan, mengapa alam baharu? Karena berubah. Banyu begula. Setiap begula manis. Natijahnya banyu manis. Pertanyaan, mengapa banyu manis? Karena begula. Paham? Ulun ulang lagi. Alam berubah-ubah, ada malam, ada siang, ada panas, ada hujan. Alam ini kan berubah-ubah lah. Setiap berubah-ubah baharu. Berarti natijahnya alam. Mengapa alam baharu?
Karena berubah. Karena mun kada berubah kada baharu ngarannya. Jadi mun ada orang kada sanang lawan kita kada usah sarek. Karena boleh jadi isok kaina mencintai kita. Paham? Mun ada orang menyanjung-nyanjung kita, memuji-muji kita, kita jangan tersanjung, apalagi sampai sombong. Pian ini guru wali kayaknya, dasar wali jar. Nah, ngaku wali pulang. Hati-hati itu orang mah ambung aja. Imbah mah ambung ketinggian hampas orang. Ya Allah, nah dinto hati-hati. Bisalah orang menyanjung seorang isok hari mawada seorang. Apa kada bisa? Jadi hidup ini kita hadapi orang yang berubah-ubah. Dipuji kada tersanjung, dihina kada tersinggung. Paham? Ujar Anies Baswedan, gubernur DKI Jakarta, dipuji kada terbang, dihina kada tumbang. Itu ujar Anies Baswedan. Bujur juga dipikir-pikir. Itu ujar Imam Bukhari pulang, al-madhi wadh-dhammu indi sawaun. Orang yang memuji aku, orang yang menghina aku, di sisi aku sama aja. Sama pada angin. Angin lah, karena muntung kita ini jadi masuk ke telinga kita liwat apa? Angin. Kita nih melihat nangka congkongannya liwat apa? Cahaya. Seandainya kada dari cahaya melihat lah kita. Cuma mati langgar kita nih. Ada. Jadi kita melihat berkat cahaya, kita berdengar berkat angin. Berarti pandir itu mirip apa? Angin. Jadi punya ada orang menyambatin nang kada baik, kada usah tersinggung, kada usah sarik, kada usah. Anggaplah tak cium kantot. Empat betakon tak cium kantot itu ampilanya lah. Soalnya tak cium kantot lah. Ampinya paling beberapa detik, bukan menit, detik ya. Apalagi kipas angin datang, nya berlalu aja. Soalnya tercium minyak harum lah. Bisalah hilang minyak harumnya lah. Jadi dipuji kada tersanjung, dihina kada tersinggung. Itulah makhluk. Fan jadi hater, hater pun bisa jadi fans. Harapnya bahasanya tuh. Nah, itu aja hidup nih mudah lawan Tuhan, amin. Lawan Tuhan. Cocok sedekah sir itu 70 ganda daripada sedekah alamiah. Mengapa gerang? Karena sedekah sir itu seorang lawan Tuhan aja. Kada kita buat panitia, kada kita buat nang lain. Karena mau nyata buat lain kena kita puji macam-macam ya kala. Nah dinta, paham ya lawan? Nah dinta. Lawan Tuhan aja, lawan Tuhan aja. Lawan Tuhan tuh ganal banget pahalanya lawan Tuhan aja. Ikhlas tuh pengemulah ganal pahalanya. Nah dinta. Sudah. Kemudian pulang sambungannya yang ke minta tolongnya. Yang kelima. Yalah. Hadang dahulu yang keempat tadi tuh ada di nomor berapa? Hudusul alam tadi kah? Mana? Kenapa bacaannya tadi? Yang keempat tadi apa? Yang keempat telah diketahui pula bahwasanya wajib bagi si baharu tiada memberi bekas dengan tabiatnya, garisi tabiat, atau dengan kuatnya, dan mustahil padanya memberi bekas itu. Coba pian jingok halaman 10 nang bulat-bulat, ada sebelah kanan bacaannya la ta'sira paling bawah, la ta'sira apa tak? Li syai'in minal kainat bi kuwatih adalah anu sebelah kanan paling bawah ya, contring dua seret. Di sebelah adalah sebelah kiri. Bacaannya la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ihi adalah contring dua. Seret. Tadi contring berapa tadi? Contring 1. Imbah itu pulang contring 2 buting di contring 2. Artinya sama ini, barang baharu itu kada memberi bekas, baik dengan kuatnya atau dengan tabiatnya. Lah, siapa yang memberi bekas? Yang memberi bekas itu adalah Allah. Innamal mu'athir wa huwallahu wahdah. Hanya saja yang memberi bekas itu Allah aja. Allah itu musabbibul asbab. Cuma kita tetap disuruh mengambil sabab lah. Punya garing apa punya garing?
Beubat. Nabi menyuruh beubat. Cuma ingatkan, yang menghilangkan penyakit itu bukan ubat. Siapa? Allah. Munya lapar, makan. Kita disuruh kulu wasrabu, itu kan disuruh. Jangan kasih makanan. Ya Allah. Nasi itu kan beri bekas tuh ya. 3 hari juga, lapar juga. Nah, cuma ingatkan, ketika kanyang, yang mendatangkan kanyang siapa? Allah. Handinto kehendak kita terdinto. Jadi syariat jalan, hakikat jalan. Ya Allah, syariat jalan, hakikat jalan. Beubat ja. Oleh karena itu punya kita beubat lalu kada wagas, kada usah menyumpah. Aku jak kalau kailir ada beubat jar. Kada wagas-wagas jar. Itu sampai kan dokter luar negeri sudah jar. Pertanyaan sama dokter kan menghilangkan penyakit, dokter itu mau obati ya. Mau obati itu memberi obat, bukan menghilangkan penyakit. Yang menghilangkan penyakit itu gawian siapa? Gawian Allah. Cuma kita mengharap ketika diberi obat mudahan hilang penyakit. Mudahan paham. Itu namanya hukum sabab musabab. Cuma ingatkan yang menjadikan asbab adalah Allah. Jadi jangan tinggalkan syariat. Makan ja, minum ja, beubat ja, beusaha aja, jangan kada berusaha. Nggih, jangan kada berusaha. Punya Tuhan mandaki sugi hae jar. Bujur Cuma hal kita luput, syariat kita luput. Ada santri beno turun beno kada napa jika mengaji beno turun beno kan. Punya Tuhan mandaki alim jar. Biar tak turun mengaji, sekali alim juga. Muntungnya tuh bujur, cuma kelakuannya kada bujur. Hakikatnya pas, cuma syariatnya kada kana. Sudah paham? Nya iya kana budu jalan, wa iya kana stain jalan. Kalimatnya kalimat wow. Wow itu limut lakil jam'i, kada duanya kada boleh dipisah. Mudahan paham insyaallah. Salah paham. Nah, ditata. Kemudian yang keenam. Keenam kah? Kelima. Yang kelima telah diketahui pula bahwa wajib hudusul alam sekaliannya, maka mustahil qadimnya alam. Coba jua halaman 10. Adalah bulat-bulat sebelah kiri paling bawah, sisa-sisa. Adalah. Nah, contring berapa tuh pulang tak? Contring 3, seret. Berapa buting lagi sisa berapa? Satu lagi lah. Nah, itu penting banget kita meyakini di hati kita seberataan alam ini baharu. Jangan dipadahkan qadim. Kalau kena ada pengajian membahas Nur Muhammad Kadim, jangan umpat. Karena namanya Nur Muhammad Kadim, habis kena kecongkongannya apa? Umpat qadim. Tuh abah guru sekumpul ada catatannya di rumah, belajar martabat 7. Martabat 7 itu jasidin tuh ada catatannya di rumah. Nur Muhammad itu tetap kada qadim. Hati-hati tak? Hati-hati benar. Hati-hati. Seandainya ada di langit di bumi ada nang qadim selain Allah, wahdaniyat hilang. Napa gerang hilang? Ta'addud. Berbilang, sekurang-kurang berbilang tuh berdua sudah berbilang. Mengapa gerang? Allah kadim, makhluk nang ini kadim, hilang wahdaniyat. Wahdaniyat sifat mana? Hilang wahdaniyat. Satu, terselukutnya, ini punya ada di langit di bumi ini makhluk nang mau bersifat kadim, di bawah wahdaniyat apa? Qiyamuhu ta'ala, berarti macangan apa Tuhan? Ihtiyaju, berarti Tuhan macangan berhajat. Mengapa gerang? Ada tadua nang jagal, tadua nang sama. Nyemunya mau tadua sama, nya bisa minta tolong. Pamai kala. Coba di kampung tuh nah, kadada nang bisa maulah wadai kecuali inya. Kamana minta tolong? Bahkan orang lain ke inya kada mungkin. Nah aku kada kawa menggawi, aku kebanyakan gawian, datangi panglon si anu tuh bisa jomulah wadai. Nah, maulah kada nang ihtiyajuhul gairi. Mudahan paham. Ada maunya dintanya mau ada bebandingan sesamaan tak.
Nah, berapa sudah turun ke bawah pulang, apalagi mukhalafah. Mukhalafah lil hawadis, Tuhan kada sama lawan baharu. Munya ada orang kadim Tuhan kadim. Tuhan ampi mukhalafah, gugur ke mana? Mu masalah tuh kan sama. Tuhan kadim itu kadim, mu masalah ngarannya. Jadi sama ini aja ada kesimpulan. Kadim alam mustahil. Wajib alam itu baharu. Karena mun ada alam ini kadim, jangan Nur Muhammad jar undagin kadim jar. Nah, berarti Tuhan ampih wahdaniyat. Ta dua lawan inya. Tuhan ampih mukhalafah sama lawan inya. Paham pandirolan? Anu terbakar tasalokot. Jadi diperhatikan cocok tambihun tuh cocok tambihun tuh cocok. Jaga-jaga banget, jangan mengkadi makan Nur Muhammad, hati-hati. Habis tasalukot sifat salbiyah tuh tasalukot. Apa kita wajib nang 50 tuh jangan kurang. Mudahan paham. Nah, terus. Kemudian pulang yang ke-6. Telah diketahui pula bahwasanya 50 akaid yang tersebut itu lazim masuk pada istighna Allah Ta'ala an kulli masiwah dan ibtikar kuluma adahu ilaihi ta'ala. Kita berhitung ya. Coba jingok halaman 10. Halaman 10 ada kalau mustaghniyun sebelah kanan. Hitung akan pang anu bulat-bulatnya berapa buting. Wujud kidam baka mukhalafah qiyamu sama basar kalam samiun basirun mutakalimun tanazzuhu la yajibu alaihi fil mungun la ta'thira li syai'in. Berapa buteng? Berapa pon? Berapa? 14. Anda ki 14 nang paling atas di bawah mustahil 14 kali akan 2. Coba tulis 14 dikali 2. Mengapa kali 2? Kan ada wajib ada tahil, ada wajib, ada berarti 14 kali 2 tulis 28 tulis 14 kan bulat-bulatnya itu 14 kala. Nah kali 2 di mana ulih kali 2 nya kan ada wajib ada tahil, berarti 14 kali 2 14 tambah 14 ditambah 14 28. Anda ki 28 jingok sebelah walang sebelah kiri berapa bulat-bulatnya berapa? Nang di tengah tuh jangan dihitung. Berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kali 2 tulisi 11 kali 2 di kitabnya tuh tulisi ada apa? Juga dijual kitabnya kalau 11 kali 2 berapa? 11 kali 2 22 berarti di ibtikar berapa di ibtikar? 22 di istighna berapa di istighna 28. Tolong tulis pulang 22 salah 28 ditambah 22. Nah, cobaan Bang tulis dulu Bang 28 tambah 22 28 tambah 22 28 tambah 22 50 akaidul iman. Mudahan paham. Yang terakhir, yang ketujuh, maka telah diketahui pula bahwasanya yang harus bagi Allah Ta'ala ialah satu jua, yaitu fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Adalah halaman 10 yang belum becontreng. Halaman 10 belum becontreng. Ulun menyuruh itu ada toh dinto. Kada untuk ulun, kada untuk pian, supaya pian paham. Ulun menyuruh contring 1, contring 2, contring 3. Adalah sisanya sebutin. Kenapa sisanya apa? La yajibu alaihi fi'lu syai'in minal mumkinat walatar. Contring berapa tuh? Contring 4. Coba contring. Anu masih jelon ulun. 1, 2, 3, 4. Mudahan paham insyaallah. Mengapa jadi Habib Usman Betawi membuat nang tambih nang 7 itu ulun hanyar paham karena orang terkadang fokus ke sifat 20 aja, kada memperhatikan selain sifat 20. Padahal penting menanam di hati alam ini baharu. Apa penting banget di hati nang baharu ini kada memberi
bekas dengan kuatnya atau dengan tabiatnya. Ingatakan seluruh perintah Tuhan, Tuhan kadang mengambil faidah. Perintah itu kembalinya ke kita, bukan ke Tuhan. Itu penting banget ditanam di hati kita. Jangan nang kudet iradat ilmu hayat sama besar, jadi ingat. Bujur juga. Jadi nang angkal-angkal tuh ditambih di nahapi. Tolong difokus diperhatikan. Dinta. Nah, dinta bujuk. Kemudian maka apabila ingin situ anu ciri sallallahu ala Muhammad atau Allahumma salli ala Muhammad ingin situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan ditolongi umrah bahaji, mudahan anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah.